Khushal Singh, o depar, ou ti dir koumsa ki ou pe fer enn trwaziem fors politik, enn alternativ. Eski ou pe anonse ki ou pou fer ou parti politik biento? Ofet, se sa ki mo pe desann pou ekout tou dimoun, pou gete, me pou lemoman, sa ki pe paret, se ki definitivman, partou kot mo pe desann, dimoun pe rod enn alternatif. Kit a dimoun la swazir alternatif la ou pa, mo panse li inportan pou nou demokrasi ki nou kre enn alternatif kredib. Zot pe anvi ki ena enn trwaziem fors, enn trwaziem swa ki kanmem kredib, ki ena bann dimoun ki petet kapav amenn pei la pli divan. Mintnan, omwin lepep la gagn enn swa. Alor, tan ki lepep ena swa, nou pou happy. Kwa ki lepep deside. Parski kisannla ki patron, finalman? Patron, se lepep.